Tua hi kachang a lou ba a ka um hin ti tang. Hello guys. Tuni nikho a kan vetsah got u, kan hetsah nom u chu le uicha kidang tah khat. Uicha hi mi jousen avah chen ahivang a sa le nga pia le achop toh amat tah a bah koma neh jeng ahin. Avang a uicha khat kidang tah, sa ipi popo le nelou. Sa jong imacha ding tilou. Bu seh seh neh. Sa nelou uicha kahet apatna pen hi jeh a chu. Nangho jong naga vet diu, naga mu diu chu kadei jal a kan bol hin tun. Cha uicha chu ana veu te. Abdul, sa.